Kurgira barkwebemberagamo mu mashomero g'eby'emikono mu kyanga kya Burenge bw'izoba amashomero tigine bikoreso birukumara okwera beje kutunga obuhango bashemereye kuba no batunga akora ibintu byona nibyo beyi washanga uri gukora kuzakora sabuni no yetaga ibishaju yetaga za chemicals zona so urebe ibintu byona nibyo beyi kandi egi program negira ngo mwana yine gukora ebicueka nshanja harigana ayine kuba nakora practicals ayine kuba nakora eby'emikono kandi ebyanotsi no kubikora ebicueka eshatu harigana training omuntu kumukintu na yetaga cyo kubanza gukoresa byinji izo mashine zo kureba ko arazi training umuntu gukora urwigi kwikarurengo ryo rwa international hine bintu byo kwetaga kandi buguma buri mwana cya bigono training abani 10 buri mwana ashime kuba yine kintu eco ari nakikora buri mwana yine kintu eco ari nakikora maze kukuza kukiteka umusente ushanga ka sente kaza higo abantu bajyango byetago nibugura sente nyingi kandi z'amashomero gatakubasa tukorese ngaro twine byoma ebyakubasa kuma bituyamba gukora ibintu bikuruga mugi ebirumoda so twakufuna nk'ubuyambi government ikayatuyamba ikatuhereza machinery modern machinery yikubasa kuprocessinga ebintu ebi byone bitukora ingirangu abatuze nabeji bitu bona bakayongera kuganyirwa shumesa ni bake umunamba kandi na no mu skills ezibine ningashi ubumanyiri vuba bubine bwo kushomesa nabwe nibwenda kongera kujya nguteba kubimanya kunkaro something zibiri kujata nkati nko kuri BSF ko kuri yebishwera kuri proteins tukora mpiritsi ajun technologies so atumushomesa ko yashomere agriculture buriya naza kushomesa history ya agriculture because agriculture is evolving every day. Naris Kambaho omugambirizi w'ekitongore kya Yiftab najya no sente zirabe ziri ncho mu matendekeraga abantu bine kwejumbira mu kushoma by'emukono kubasa kwebisaho kandi k'ekitongore twasitima kurango abakuru b'amashomero bagiye gutebekana abana aba kurango bakore bigezo byabo kurungi kugira amateka ga examination board ya Yiftab bwera ndiyona kwiga abakuru b'amashomero abana beji kurango bagumiza mu n'umutumwa wo okutamani akushoma amashoma aga activate abukuba ngogaramu omwoga ukubasa kutungura ihanga ritu rero kushwa ko hayamba abana kubona emyoga yabo nk'abantu abana kurugwa amashomero gitu aga activate aza bine baro ya Yiftab nabino kugu bukwemarira kamba basakura mu mugono mu ihangomu no wiceka cyone cyensiyona Omugani makuru Buhemba Secondary School kurwo mu district ya Chenjojo batungira ubuhezi bw'Ebharani kuyamba habeje kutungo bukugwa mu kubazira Ebharane bihirwe wabire Miss Uganda UK Faith Rusoke. And hopefully the machines that I've donated here today, they'll have a lasting impact because you'll learn, and even when you finish school, that skill will never leave you. And that's what I would love for you students to be able to do. I'd hope that when you finish you can get a job, but we don't know what life brings for us. I take the honor to extend our sincere gratitude for the generous donation of the sewing machines and sports equipment. And at renovatingire nekikaro na mbere section yenu abana barkwija kuba nibegera. Section yenu ija kukonyera abana icyo kubanza kwega kusona kandi baramara kwega kusona nitunihera ngo kugenda mu mesho kutandikana makaguru kwija uniform za abana mu kikaro cyo kugenda hiyo. Abazire nabeji basimira bwo kubaho buhwezo bu more especially about vocational skilling where they've introduced new sewing machine sima bado nabana batuletira byarani batuletera na skilling ababegi baito imbasima tenona nasobora ngarukira kandi insaba bongerwa amatendekero y'eby'emukono buri mwaka ngashoza abana bari kukarukumi bari kushora bari kwetandikiraho imirimo amakuru agashakwa Edison Kinene na Daniel Bingana.